Temeim amangba purtem, tanüba asenok den Tsüngrem o ka ajanga lemsateptsü yimli angu nung, kanga Tsüngrem tenüngsanga yangi noktaker. Tanü ya asenok ABAM calendar nung Christian kibong hopta Sunday lir. Aser Budhbar aonung nung ya asenoki onok balala anga temoatsü ngua arudagi. Aser tanüba mungdang ya agütsüba onok ka dak ajemdaker külen, asenok ajak külemi Tsüngrem nungi temoatsü angutsü sarasadema angatsü aser shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Ni asenok den Tsüngrem o agüja aliba lai tukong ka yamai azünger. Ephesia tapu 4 tukong 1 nungi 6 tashi. Ephesia tapu 4 tukong 1 nungi 6 tashi. Ni Kibuba nung tepokbai koba tajaba agi nenok aja, iba tajaba temsüa nenoki alitsü mepishir. Ajemaluba aser tesüngjem agi aremzükba agi temeim nung kati ka den azüzoktepang. Tanela telongjem wazüka yutettsü asoshi tesünep ajanga alentepdaktsütsü. Temang ka aser Tanela ka lir. Oda nenok ka nenok ajaba teimla ka nung aja. Kibuba ka, tamang ka, baptiba ka, asen ajak Tsüngrem aser Tebu ka, pa ajak madak aser ajak ajanga aser ajak nung lir. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga pai asenok ajak moajang. Ephesia shidi nungi asenoki tanep züngogo. Aser Ephesia shidiba ya kodang jungjunga asenoki reprangdangtir, arogo nung telongjem indang züluba shidi ka iba shidi ya lir. Aser tanep asenok onok amendaktsü asoshi agütsüba lai tukongji Ephesia tapu 4 tukong 1 nungi 6 tashiji agüja lir. Aser iba lai tukong nung ya Khristan jakla tajung kar inyaktsü asoshi tajungshiba agütsüba, an exhortation to demonstrate certain Christian virtues, iba indangji zülua lir. Aser ibaji ajanga, iba Christian virtues asenok dak lidaktsübaji ajanga, lokti nung külemi alitsü, living together in community, iba indangji jembiba asenoki lai nungji angur. Aser tanep asenok onokji kuli süba nung kibong lirometem ta agüja lir. Iba onok ya kodang shisadanga sarasadema bilemdang, iba onok ya tanga lai nung ya laishiba balala bener arua tejembi nütsüka dang lai tukong lir. Saka tanep koba asenok nem agütsüogo. Asenok nem agüja aliba lai nungji dang ajemdaker külen, asenok den tangatetba kar lemsateptsü asoshi yangi ni tenzüker. Asenok tamangertem ajak ya kuli sütsüba asoshi Tsüngremi asenok ya kümzükaji. Na Khrista chir ka südaktsüba, na tamanger ka südaktsüba, aser na Tsüngremi kümzükbaji kuli sütsü asoshi kümzük. Ano asenok kecha takümji dang masü. Saka asenok Khristan kibongjia Kibuba asoshi kuli sütsü asoshi toktsü aji. Kaket ka nung ni olen kar yamai züngshi. Alexander the Great, Alexander Tulusang, pa indang asenok ajaki meteta lir. Aser kenü pai nisung ka kanga dang samesa, aser nübur nem, aser alima nem timtem agütsüba nisung ka ajiro aser pa tenüngji asüngdang nung, pa tenüngjia Alexander liasü. Alexander tetezüji defender of men ta shia lir. Saka iba nisungji kanga dang samesa, defender of men baji masü saka tangar nem timtem agütsüba, mesüra bangla alima asoshi khuret benarutsüba taküm ka dang liasü aji. Anungji Alexander the Great yagi pa dang jembia aodang pa dang ashiba oren kaji, Either you change your way of life or change your name, ta shia liasü. Na taküm yimya melenang mesüra bangla ne tenüng melenang, ana onungji ka na asütsüla ta asübaji shia liasü. Asenok meimchirem, Tsüngremi kümzükba asenok amangba purtem ya, na kümzükbaji Tsüngremer kuli asütsü asoshi kümzükaji. Aser asenok kibongjia Tsüngremer kuli sütsü asoshi toktsübaji. Anungji, asenok Christian ta ajaba aser kümzükbabaji kuli sür namaji. Anungji Alexander the Great-i Alexander dang ashiba amaji, asenok kuli sür ka mesüdera bangla, asenok tenüng Christian iba name baja change asübaji tajungba na ta asüba tangatetba ka kü mulungjang nung ibaji liasü. Kuli süba mapa indang jembidang, aiben asenoki sayutsüngiba, mesüra bangla missionary alima talangi oa inyakba, rongsen agi tenla agütsüba, sarasademtsüba, item indang jembir aser item indangji asenoki angateter. Itemji kanga tongtibang, saka itemjibo ajakibo meinyaktettsü akokaji. Shirnoki inyakteter, parnoki iba mapaji inyaktsü. Saka kuli sübaji itemji dangbo masü aji. Pei sempet, aser pei tashi yari lenmang balala nung, kuli süba balala inyaktettsüba shilem aika dang aji asenoki angutsü. Ne taküm, mesüra bangla ne liba liro, ne inyaksangshi, ne jakla liro aser item ajak jagi yimya balala nung kuli süba nungji ajaki shilem agitettsüsa liraji. Anungji, ni tanap kuli süba nung, kibong liro metema inyaktsüba nungji, asenoki teti dang jembia angashiba aser meteta alibatemji masü. Saka aibenbo jembia mangashiba, saka itemji tongtibang ta bilemba kar tanap lai koba züngogo, iba lai nungji ajemdaker külen, tukong 1 aser 2 nungjagi asenok den olen kar lemsatemer. Mezüngbuba nung, tukong 1, Ephesia tapu 4 tukong 1 nungji Pauli, pa Kibuba nung tepuker ka ama, asenok ajak dangi temepishiba ka zülubaji, tajaba nung temsüa jajatsü, to walk worthy of the calling. Tajaba nung temsüa asenok jajatsü asoshi mepishiba oren ka idakji zülua lir. Na kechi asoshi aja, ni kechi asoshi aja, idakji temsüa alitsüba, aser idakji temsüa jajatsüba asoshi Pauli tayongzükba ka agütsüba idaki asenoki angu. Asenok amangba purtem ajak ya, Khrista den, Khrista mesüka jajatsü asoshi ajaba nüburtem aji. Pa temoatsü nung, Khrista den aser kati ka den pelateba alitsü asoshi asenokji ajaji. Ephesia tapu 1 tukong 3 nungi 14 tashi nung iba indangji asenoki shia angutsü. Ano Khrista nung, na, asenok temelenshi ka dangi ajaba nüburtem, na, agi taküm to toktsür külen, temelenshiba taküm ka nung, Tsüngremi mulungba, Khrista mesükba taküm ka nung alitsü asoshi ajaba nüburtem aji. Aser iba indangji Ephesia tapu 2 tukong 1 nungi 10 tashi nungji zülua angutsü. Ano, Khrista nung tesendaktep tajung, Khrista nung tesendaktep tajung agütsüba dangi asenok aja. Tetezü asenok tamangertemji, aser asenok Tsüngrem chirtemji, Khrista den tesendaktep tajung agütsüba, aser ano Khrista den tesendaktep tajung agübaji ajanga, ano asenok fellow being, asenok anasa aliba asen nüburtem, kinungertem, asen natianutem den, temartem den, tesendaktep tajung nung alitsüba asoshi Tsüngremi asenok aja. Aser Pauli yangi, iba tajaba nungji temsüa jajatettsü, iba tajaba nungji temsüa alitsü asoshi mepishiba iba tukong 1 nungji asenoki zülua angur. Khrista mesüka alitsü, aser Khrista den jajatsü asoshi asenok ajak ya ajaji. Anungji, asenok ajak ya Khrista dak tekümtet akaba taküm, temeshiba taküm, teimla akaba taküm, Tsüngremer kibong nung züngsem kaka aser Tsüngrem den aser ka o ka den telongjem nung alitsü asoshi ajaba takümtemji lir aji. Anungji, item tajabaji angateta, kibong nung züngsem ajaki Khrista mesüka jajatera, aser Khrista mesüka asenok ajaki temsüa litera, aser tangari aji ner kibong nungji ngutetra bangla, ibaji kuli süba nung kibong liru metembaji asütsü. Anungji Khrista mesüka jajatsü asenoki merangdi. Kibong nung züngsem ajak jagi Khrista mesüka jajatera bangla, ner asoshi, ner kibong asoshi, kuli sübaji ibaji asütsü. Tanabuba nung, ano Pauli tukong 2 nungji, ajemaluba humility indang ojang ka shia angur. Kodang asenoki Tsüngremi asenok ajaba indang, aser asenok nem tekümtet renemtsüba indang angateta arudir, memeteti asenoki ajemalua adoker. Tsüngremi nenem tekümtet agütsüba indang, Tsüngremi na ajaba indang nai chichia angatera bangla, Tsüngrem tsüngdang memeteti asenoki ajemalua kümer. Tsüngremer tekümtet akaba taküm ka asütsü asoshi asenok yagibo malangaji. Asenok ya temenenba takümtem, tashi mangaba takümtem, Tsüngrem nungi pila aoba takümtem. Anungji Tsüngremer tekümtet ngutettsüsa asenoki kecha inyaktettsü makok aser we don't deserve it. Saka Tsüngremer tekümtetji asen nem angatidang Tsüngremi agütsür. Aser kodang asenoki azüktsü makokba, aser asenoki asenok dak langa maliba tekümtet Tsüngremi asenok nem agütsüba indangji kodang, iba taojiji kodang asenoki angatetir, koba jenjang nung asenok litir liakasa, asenji masü, asenok takümbaji masü, saka Khristaji dang ajungketja asenoki inyakteter adaraji. Ano iba Tsüngremer sempet tulu jenjang angatetang asenoki memeteti pa akümtsübur. Asenoki asen menen nangzüktsü menung nang ya kümer aser asen temenen asenoki nangzüker. Asenokji shinga danga tajungba masü, na? Ni ya shinga dang nung ya tajungba masü ta angateter aser idangji Tsüngrem sentsü wangshidaktsür. Kidang kibong nung züngsem ajak dak ajemaluba jakla lira bangla, kibongji Tsüngremi mulungba ama tesünem nung lia, Tsüngremer sentong balala asoshi amshiteta, iba kibong ajanga Tsüngremer sentong tajung aika dang atalokra ta sür. Saka ajema alutsüba, tangar kübuki aitsübaba ya mapa temela masü. Alima taküm ka asoshibo ya tamakoktsü mapaji. Alima shi agi dang inyakti süra bangla, tangar kübuki aitsüba, ne dang nungi tekübuba jenjang nung aliba nüburtem tsünglangi yur külen ajemalua tila akümtsüba ibaji kanga dang tamakoktsü. Khristai na temenen nungi kümzüktsü asoshi ajemalua tila kümer bendanga agütsüba, malangba tekümtet agütsüba taoji indang angatetba ajanga dang asenokji ajemalutettsü akoktsü aji. Aser kodang kibong nung züngsem ajungai Khrista taoji angateta, kati ka taoba ta züngshia, kati ka kübuki ya Khrista mesüka, ajemalua kümtetba jaklaji adokdaktsüdir, aser tangar dang iba Khrista mesükba jakla ajemalubaji sayutetir, ner kibongji kuli süba nung liru metema aliba kibongji asütsü. Tasembuba nung, tesüngjem, gentleness indang tukong 2 nungjisa asenoki ano shia angutsü. Kaket ka nung ni yamai ka zülua angu. If your humility is your right foot, gentleness is your left foot, ta shia ni angu. Ajemalubaji ne tetsüng tajiji süra bangla, tesüngjemji ne tetsüng tabalenji lir ta shia liasü. Tetezü anaji külemi dang aor asüji. Anaji külemi ali nung dang jaja aotettsü. Tejakleni aor. Tesüngjem opposite ji aina tokba. Ano nedak ajemaluba melira bangla naji asükümtsü ta asenoki meteta lir. Meimchiri temenen mena aser Tsüngrem dang tashi manga nung, Tsüngremer ain adokba ajangzüktsüba dang liasü. Tsüngremer punishment, Tsüngremer wrath. Iba adakatem ain adokba ibaji dang asenoki ajangshitsüba liasü. Saka meimchir madak ain matoki, Khristai asen melen, temerenshi ajak aben, aser asenok nem Tsüngremer gentleness, meimchir dang ain adoka memerenshiba tesüngjem jakla ang ajangshidaktsü. Aser iba tesüngjem taküm kaji pai asenok tamanger shia ya südaktsüner. Aser Pauli iba lai nung, Kibuba tajaba dangi ajabaji tesüngjem taküm ka dang jagia ajiaraji. Iba tesüngjem jakla, tangar meyirutsüba jakla, yakta mejashiba jakla, aser yakta ain madokba jala koba tia ajurudi ajuruaka Tsüngrem dak tamang aser teimla ali nung, tasü ita tesüngjem nung litetba jakla itemji Khrista dak amangba purtem ajak dak alitsüba jakla tongtibang rongnung ka lir. Ner kibong rangbeni Tsüngrem den tesendaktep tajung ayuba ajanga, aser pa dak tamang tera yangtetba ajanga, kibong nung kodang tesüngjem akabaji tangar dang sayutetdir, kodang ner kibong nung tesüngjem akabaji tangari ngutir, aser parnok asoshi ibaji kodang tatishitsü tajung südaktsütetdir, tangari ya angazüktsüsa ner kibong nung koba tesünep lidir, ner kibongji kuli süba nung liru metema aliba kibongji asütsü. Pezübuba nung, ano Pauli tukong 4 nungjisa aremzükba indang shia angutsü. Aremzükba. Aremzükba ojang ya ano tanga o nung shirabangla, menua aina tokba, mesürabangla, talangka timtema ataba, mesürabangla, mela mela mejashiba ta ashitsü akokaji. Yakob tapu 1, tukong 19b nung yamai shia lir. Nisung shiai tangashitsü karang, tejembitsü milungi sang, aser aina toktsü milungi sang ta idakji shia lir. Tetezü, idaki aremzüktsüba indang jembiraji. Koba nung südir sang aremzükba nungji dang tesünep nung tesendaktep tajung yuteter ta asenoki meteta lir. Aremzüktsüba ya mapa temela masüji. Kechiaser aibelener dang, mesürabangla asen anema inyaker dang, kecha masürar, na? Parnoki yamai tamajung inyaka yonga kecha masürar ta, odang tokja aser aremzüktsübaji mapa temela masü, ibaji saksaker. Na Khrista dak lia, pa tashi anguba ajanga dang aremzükba ya asenoki inyaktettsü akokaji. Aser kibong nunga kodang züngsem ajak dak aremzükba, na, aremzüktetba jaklaji lidir, idangji dang tesünep nung pelatepba alir, aser idakji Tsüngremer sentong aika dang ataloktsü, aser iba aremzüktetba jaklaji kibong nung züngsem ajak dak adokdaktsüba ajanga, asen kibongji kuli süba nung liru metema aliba kibong ka asütsü. Anungji asenoki kati ka taoba ta bilema, kati ka dang meima aremzüktetba Khrista jaklaji züngsem ajak dak lidaktsütsübaji merangdi. Ibaji asenok dak tangari ngudira bangla, tangar asoshi Khrista mesükba temeim, Khrista mesükba aremzükba jakla, ibaji asenoki sayutettsü. Tatemsa pungububa nung, tukong 2 nungjisa, temeim indang shia angutsü. Temeim. Tsüngrem o jagi, temeim nung kati ka den azüzükteptsüba indang shia asenoki angur. Tsüngremer tajaba nung temsüa lia, Tsüngremer tajaba nung temsüa jajatettsü atema, asenok asoshi Tsüngremer mulungba kaji kati ka dang meimteptsüba ya lir aji. Na? Ibai tematiba ozüng. Aser ibaji kati ka dang meimteptsübaji kanga dang tongtibang. Kati ka dang meimtsü asoshi asenoki ano azüzüktsüla, na? Bearing. Iba azüzükbaji kanga dang tongtibang aji. Kibong ka chir dang sa kasa, ajakji kasa danga kodanga masü aji. Anungji, takinüba balala lir nisung shiaji, mesüra mangla tejangraba balala lir, techinüba balala lir, mesüra mangla jakla liru ano differences aika dang kibong ka chir asüyonga ajak dakji balala lir. Aji asünung, Tsüngremi mulungba ama kati ka den meimtsü asoshi kati ka dang azüzükteptsübaji kanga dang tongtibang asütsü. Saka kati ka dang azüzüka meimtettsü asoshi, taküm nung Khrista temeim asenoki ajangshitsüla. Khrista temeim ajangshiba taküm ka asenok asütsü nüngdaker. Khrista temeim angateta, Khrista temeim ajangshia akaba ano Khrista dang meimtetba taküm jagi dang tangar danga azüzüka meimteter aji. Temeim talusa akaba kibong asütsüji Tsüngremi mulungba, aser iba asoshi asenokji chia lir. Aser kodang kibong nung temeim talubusa adokdaktsütetir, iba kibong nungji alimai Tsüngrem temeim noksa jangja jangja angur. Aser asen kibongi iba Tsüngrem temeim noksa sayutetbaji ajanga, asen kibongji kuli süba nung liru metema aliba kibongji asütsü. Tanap onok nung ya asenoki teti jembia angashiba, aser asenoki yimlaba lenmang nungi mesü jembiogo ta ni bilemer. Kuli süba nung, kibong liru metem, onok nung asenoki teti angashia meteta aliba teinyaktsütem denji, tanap azüngba lai Ephesia tapu 4 tukong 1 aser 2 tashi nung, kibong züngsem ajaki pei taküm shia nung liru metema adokdaktsütsü nüngdakba noksa kar koba asenok den lemsatepogo, itemji Christian jakla tajungtem. Tang koba lemsatepa arogo itemji Christian virtues temaji, Christian jakla tajungtem. Aser kodang kibong nung züngsem ajaki aji angateta taküm nung iba Christian virtues temji aji kadaktsütetir, asen kibong nung item Christian virtues adokdaktsübaji ajanga, kuli süba nung kibong liru metemba kibongji asenok kibong asütsü. Anungji kibong züngsem ajaki alima talangi oa, mesüra bangla rongsen jenti agüja, kuli süba nungji shilem makitetaka, kibong züngsem ajak dak Khrista jakla tajungtemji adokdakja asenoki sayutera, asen kibongji kuli süba nung shilem tajung agiba kibong ka asütsü. Tuluka inyaka otettsü akok, saka kuli süba mapajibo kecha taküm aser kibong nungi, iba kibong nungi dang tsüngnepji junga tenzükba nungjiang takok ngua asenoki inyaktettsü. Anungji kibong nung tang jembia aruba Christian virtues temji, na? Tajaba angateta temsüa litetba, tajaba angateta temsüa jajatetba taküm züngsemtem asenok asütsü. Ano ajemaluba taküm, kibong nung ajemaluba noksa sayutetba kibong, mesüra bangla tesüngjem jakla aketba kibong, aser kibong züngsem ajak dak aremzükba jakla aketba aser temeim aliba jakla, itemji asenok kibong züngsem ajak dak adokdaktsütetba ajanga, kuli süba nung liru metem kibong kaka asenok südaktsütsü merangti arung ta, tanep ni asenok den iba o tatsüka ajanga ayongzüker. Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang, ni sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger, ne dak amanger kaka onok südaktsü, aser Kibuba taküm Tsüngrem, Christian kibong nung züngsem kaka onok südaktsü, ne chir aser ne kibong nung, ne yimli nung, onok Kibuba ne chir kaka asütsü yimli agütsü nung ne tenüng asanger. Nai onok nung iba yimli agütsüba ya tanga kecha masü. Saka kulisür kaka asütsü asoshi na nokta nungi yimlar. Anungji Kibuba onok nisung shia kibong balala nungi lir. Onoki inyaktettsüba pei pei tashi yari mapa aika dang onoki angur. Item ajakji onoki awawa inyaktsü. Saka ano iba awawa inyakba nung tanü koba ne laishiba nung onok nem tesayuba agütsüogo. Khristan ka dang agütsüba jakla tajungji onok kibong nung talubusa adokdaktsütetba ajanga, kibong rangpeni kulisüba nung shilem agiba kibong ka sütettsü Oba nai moajang. Koba Noa agütsüogo onok mulungjang shia nung iba agi jembidakjang, mapa küma inyaktettsü Oba nai yariang. Nenem tenüngsang agüja, amangba purem ajunga asoshi ne temoatsü mishia sarasademer, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.